Falanu ih thlahrang. Pa Rauthang le Nu Mangthluai te innsang hi Laitlang ihsi Kawlrawn ih a vaimi innsang an si. Laitlang ih nun umtu dan, khuasak dan cu zo cio khalin kan theih a si kha. Laitlang ah thingphur lo thlo in he le hnik hna an ṭuan ih, a nung thei le khuasa thei deuh in an neih thinglung khawl in Kawlrawn ah an vai ṭheu. Kan rampi cozah in a zir lo thawn. Cuti vekin Pa Rauthang te innsang khal hi kan kum upa lam thlang thawn hi kan fale te khal in kan zangcan in sawng thei thlang ding a si si timi ruahsannak le lungput tum zet nei in Kawlrawn ih vaimi innsang an si. Anmah tawkin Laitlang ih an khuasak lai caan khalah nung khuasa thei zet an si vekin Kawlrawn an vong veih hnu khalah anmah tawk inn ṭha le mawi tawk, hmun kau tawk nei thei innsang an vong si tho. Pa Rauthang le Nu Mangthluai te hin fanu pahnih le fapa pakhat an nei. An fa upa bik hi nunau a si ih a hmin cu Zingte a si. Mah tawk falat thiam innleng nei phahphah ve thlang a si. Laitlang lam ihsi ih Kawlrawn vong vai pek tiah Laitlang ih nunzia khuasak umtu dan a sawm tel hen ha maw si ding. An veihnak khua ih tlangval pawl hin an uar in an ngaina thei zet. Ziangahtile misia, mi tenau, mi lian, mi mawi ti um lo ih amah a lengtu le amah biaṭhatu mipa hrimhrim mithmai pan siam si te ih an biaknak sawn tawk fangte ih aan ka nei thiam a sinak hin Zingte hi mi ih ngainat a hlawhtir zet. Tulai kan san ah hi vek fala hi hmuh ding le theih ding hi an tam tuk lem lo. Mi tlangpi thu in kan thei dah lem lo mi an si ahcun, a si lo le khon kanmah midang in in ra capoh dan ih zirin fala tampi hi cun me hleuhleu vek le aw ka vin hlukhlo vek ih kan theih dah lem lo mi kan khuapi kan veng hnen inn hnen kiangkap tlangval khal rak biak lawk mai hi kan hmang ṭheu. Pa Rauthang te innsang hi Kawlrawn an rong veih hnu, an inn lei tharmi te inn thar an luah hnu, thawmvang danglam zetzet an thei ṭheu. A thawk pek ahcun ṭih dan khal an thiam lo. Ziang ruangah tilen hi vek thil hi a ton ih rak tong dah lo ti na fam cu. Culen Pa Rauthang hi amah tawk Laitlang ih um ti fam cu a caan ah sapel in ram a tawi ṭheu. Cuvek thotho in Nu Mangthluai khal lo lam ah a ṭul caan ih zirin mai ei le in ding hanghnah hangrah tete phur ih mahte ih lo feh tunto caan khal a nei ve ṭheu thotho. Zohman um lonak ah ziangtivekin hramlak ah thawmvang a um ṭheu. Innsung khalah zinghnam thawmvang le thawmvang tampi theih ve caan cu an nei ve. Cuih ruangah tui an umnak inn thar ih thawmvang an theihmi khal hi cuvek men ah an ruat. Asinain inn thar an rong luah ih a zan thumnak ahcun cuih an inn cu an inn hnen kiangkap pawl, an veng le hnen pawl ih ton le theih ve riai lomi an innsang cun an tong thok. Hi an inn leimi hi ziangtivek inn saw maw a rak si? Hi inn ah hin ziangtivek thil ha maw rak thleng dah? Ti thei lo riai in, hi cu kan neihmi le kan dinhmun thawn a thlin a tawk, kan ti thei tawk a si ti ih inn thar an leimi te a rong luah an si vekin an umnak inn tuihlan ah ziangtivek thil a cang timi zianghman theihmi an nei lo. Himi zan hi thli a hrang hul ho ih an sangkate an khar hrelhmi hrekkhat pawl tla cu amahte cun a thawi a awn dup di ṭheu. Cuvek tla cu a ziang poisa lo cun inntek pa bik Pa Rauthang tla cun sangkate tla cu a va hren ih ṭha tein, asinain a thaizing khua a hong vang ih an inn hnen pawl hnenah cun mizan ih thlihrang lawmmam cu a ziang ti thu hen ha maw? Khati rori in Kawlrawn ah khavekin thli a hrang dah maw si? A si lo len tu tikcu ah thlihran tikcu len si si lo cu, tiah innsang nu bik Nu Mangthluai in hmuansak hmuanthlang te hnen ih a rel tikah hmuansak hmuanthlang te pawl cu an mang a bang zet. Mizan ah cuvekin thli a hrang maw si, kannih thawm le vang zianghman theihmi kan neih si lo," tiah an rak sawn. Ziangahtile khun nu Mangthluai te inn lawngah hin thli a hrang, khati vekin thil a thleng timi hi hmunsak hmunthlang hnen ihsi ih thuhla an theih dan ih zirin Pa Rothang le nu Mangthluai hin an innsang ih an tonmi thil hi mak an ti thok. Ziangahtile anmah inn lawng ih an tonmi thlihrang kha ziang thli hen ha maw si ding? Tikcu a hung her liam deuh ih ni hnih ni thum hnu ahcun a caan caan len an inn ahcun a zo um si loin an pindan lamah tla zohman um lo khal sehla, pindan lam ih thawm hrekhro, hnipuan hawl maw, sekrek ziangziang si maw hawl awn thawm vek an theih caan ah tla cun an mang a bang thei zet. Kanmah Lailam vekin innzu kan ti vek, kan innsung ah hin zinghnam a um ve a si zik hi an ti men. Asinain caan a hung rei deuh cun cuvek thawmvang cu zinghnam thawmvang thawn a bang aw lo. A caan le khun an pindan, an ihnak kiangkap ih hnipuan retnak an bizu pawl tla cu minung ih on thawm, khar le thawm vek an theih tikah zinghnam thawmvang a si thei ta lo. Ih cuti vek cun tikcu caan a hung her deuh ih malte thla a hung liam miarmo maw ti cun zan khat cu Zingte te unau hi an unau thum tein an it khawm hlelli. Cuvekin a nu le a pa khal khaan dang ah an it ve. An inn hi inn ṭhat innsawng a si lo nain amah tawk a kau nuam zet. Ihnak khaan pahnih a um ih cuihsin ihnak khaan ih hman theihmi khaan lawng pakhat khal a um fawn. An rung thlen ih zarh khat hrawng ihsi khan Zingte te unau thum puan sinmi hi a caan len a rak hlip aw thluh thul, a caan len khun taw lamah tom hlethli tein a rak um ṭheu. Zo cio khalin kan theih kha, kan ih a siat deuh caan ahcun sungza kan ih lai caan hmanah kan rizei sinmi tla cu khun taw lamah kan sirh pet thluh ṭheu, kan sirh tom hlethli thluh ṭheu a si kha. Asinain Zingte in mak a ti zetmi cu cuih rizei an ih zik zawngah zan an ṭhanghoi caan khal ih unau sir le sir ih it a nang maw kei maw ti awm si tak ih an cei awk, an dir awk ṭheumi an rizei tla cu an khun taw ah tom hlethli te ih a rak um ṭheu cu Pa Rothang ih fanu Zingte hrangah cun mangbangza ngaingai a si. Ṭihna kha thiam lem lo cun mangbang zet cing cun a caan ah cun a nu le a pa hnenah tla cun a ruah ṭheu tho. Cuvekin Zingte te unau hi a nau le amah sangtu mipa khal tleirawl suak dekdo thlang a si vekin an unau thum in ṭum khat cu an von zuk aw. An phone cu an kam ta ih cuticun an unau thum te cun an zuk aw. An zuk awk pek ahcun anmah pathum te lawng an hmu aw. Asinain zanlam hnupi ahcun Zingte cun sunlam ih an unau thum te ih an zukmi zuk cu a von zoh sal tikah cun an ihnak khaan hiti vong luh ih vorhlam sir sangkate puanzar phenah minung ruangrai vek ding ziarziar a von hmuh tikah cun a mang a bang zet. Mi hrekkhat hrangih theihthiam tham sisi lo ruangrai vek a rak ding ziarziar cu a hmu. A phone rau le ziang maw te a si kei maw, tiah Zingte cun a phone screen, a phone hmai tla cu a von cul duap do ih, asinain cuih minung ruangrai vek an sangkate puanzar phen ih ummi cu a reh in a reh thei lo. A nau le tla a von hmuh ih cuvekin a nu le a pa khal an mang a bang zet. Himi zan rori khalah Zingte cun cuti ih puanzar phen ih minung ruangrai vek ding zuarzi awm ang tak thlahlim vek deuh thil a hmuhmi, cuih a hmuhnak zawn sangkate cu himi zan rori khalah hin a von zoh. Cuti ih a von zoh zawng ahcun cuih an sangkate cu heilan zawng ih mi pakhat liam zukzi cu a mitsir te cun a von hmu man. Himi zan ihsin Zingte hi a thup tein ningṭihnak a nei thok. Mithmuh le hnatheih ah zianghman ngai tonte a nei lo nain khai milai zo si maw feh liam zuk zi vek a hmuh ih ruangah khan a taksa umtu dan cu kham theih lo cun a hung danglam, a hung thleng aw. Thil um cu a um a si. Mi hrekkhat hin thlahrang, mithi thla kan ti vek pawl hi kan rel tikah kan zum lo pang ṭheu. Asinain Baibal kan zoh tik khalah thlarau sual ti vek, khuasia khuavang thuhla Baibal ah tampi kan hmu. Hi vek pawl hi thil ti theinak tampi nei an si. Cuih ruangah hiti vek thil hi zum lo ding thil khal a si lo. Hi vek thil kan zum lo cang a si ahcun Baibal hi 100 ah 100 kan pom kan timi hi Baibal 100 ah 100 kan pom lo tinak a si. Ziangahtile Baibal sung rori ah nganmi a um. Khuasia khuavang timi pawl, milai an tibuai thei zia le milai khuasungah um in milai nuntu khuasak umtu dan hmui le hmel tiangin an thleng thei zia kan Baibal sung rori kan hmuh ih ruangah hi vek thil hi a um ngaingai cu a rak si ding. Nang teh ziangtin na zum ve? Comment-nak lamah in run sim thei ve aw. Tikcu caan a hung liam deuh ih zan khat cu ruah lopi in Pa Ro Thang te ih tapthlang ahcun zawhte pahnih cu an ra ṭap ciamco. Zawhte ṭap cu kan theih zo vekin nauhak ṭap thawn a dan awknak a um lo ti sehla kan sim sual zik lo. Hi zawhte pahnih hi zanvar zik deuhthaw an ṭap. A caan le khawn Pa Ro Thang ih that thei lo cun zawh eh tiah a hung tho ih tikung ko in an phar le an cabuai si maw thawmvang neih theinak um sun tete tla cu a khawng awn bumbo thul. Hi zan ih thawm hi a thawmvang a na zet si ding, an hmuansak hmuanthlang te khal in a thaisun ah, "Zingte pa, mizan cu ziang nan cang saw?" tiah an rak sut phah tho. Himi zan hi zawhte pahnih hi an tapthlang ah an dawi caan len an va tlan zul zo duak ih a caan le khawn an ra lut sal ih cuticun an ra ṭap sal ṭheu. Hi zan ihsin Pa Ro Thang le Nu Mang Thluai te nupa an thuruahnak khalah hin thil danglam zet a thlen phah tho. Tikcu caan a her liam deuh ih Zingte te unau za hi an neihsun TV te tla cu an zoh caan ah an innsung ah hin anmah unau thum lawng si lo, midang mi pakhat um vek ih theihnak hi Zingte ih taksa le a theihnak umtu dan hin a thei ve thei. Milai hi kan hna lawng si loin milai hi sersiammi lakih mi hleice kan si ruangah hin ha maw si ding? Kan hna theih le kan mithmuh lawng si lo, kan hna ih kan theihmi kan taksa ih hong ṭuan suak ṭheu thil hi a um ṭheu. Cuvekin Zingte khal hi a caan ah a nu le pa an um lo caan, amahte a um caan ah tui an umnak inn ah hin an sungkua si lo, midang mi pakhat um ve ih theihnak hi Zingte hin a nei ṭheu. Voihnih voikhat caan ahcun a nu hnenah tla cun, "Ka nu, kan inn umnak hi a mak ka ti. Hitivek thil hi ton khal ka tong dah lo. Ziangahtile kan sungkua si lo, midang mi pakhat um vek rori khin keimah ah theihnak a um. Kan unau thumte ih zanlam TV kan zoh phah lai caan ah tla hin kan kiangkap nai ah hin mi pakhat to ve le TV zoh ve, a caan ih kanmah in ron met in ron zoh phah phahtu um vek khi theihnak ka nei hokhaw. Ziangtin hen saw kan ti ding?" tiah a nu hnenah tla hin voihnih voithum a rak sim ṭheu tho. Cutivek thotho in Zingte nu khal hi amah tawk fate hrangah nu rinsan tlak, nu pitling si tum ve, tiin a fam cu Zingte nu khal cun, "A, ziang a si zik lo, ziang maw thawmvang na theihmi men a si ding," a rak ti ṭheu. Zan an ih lai caan ah tla hin a caan le khawn Zingte te unau thum ihnak khaan tla cu sangka lam pan ih kekar thep tho thlawm an thei. An sangka zawn a thlen zawng ahcun sangka tla cu ongtu um lem si lo cun a tawp thut ti ṭheu thul. Hitivekin Zingte te innsang ah thil a thleng hi annih innsang hrangah cun thil mangbangza ngaingai a si. Hitivek ih thil a cang rero mi hi ziang hen ha maw si ding? Zingte te unau thum an ihnak ihkhun lulam vorhlam sir ih sangkate hi khar thum nei pawl a si ih, Zingte hi zan a ihtha hlan khalah a um a nuam thei lo. Ziangahtile lenglam ihsi ih amah zoh ringringtu um vek ih theih awknak a taksa le a thinlung ruahnak ih ummi cun ningṭihnak a thlen. A caan le khon an sangkate tla cu thli ih a run sem on do caan ahcun zo si maw in lenglam ihsi in an sangkate khar tla cu run ong ih an unau thum ihnak khaan sung ih rung lut ding vek ih theihnak a neih, ruahnak a neih ṭheumi thir cun ningṭihnak in a tuam khat. A caan ahcun zan ittha ṭhiṭha thei lo ih a um caan khal a tam. Himi zan khal hi Zingte hi a itthat thei lo. Zingte khal cun a nu le a pa ih hnenah an unau thum lawng ih a duh nawn lo thu le ningṭihnak a neihmi khal cu a ruah ve ṭheu nain a nu le a pa tla cun, "E, na ruahnak men a si ding, cuvek kan inn ah a um lo ding pi. Ṭih ding zianghman a um lo, Pathian fa, Jesuh Khrih ih rundammi fa si maw kan si? Cuvek zianghman ningṭih ding a um lo," tiah an hnem ṭheu nain Zingte hin amah ih ningṭihnak a ummi, thawmvang a theih ṭheumi le inn lenglam ihsi ih an unau thum zohthup ṭheutu um vek ih amah ih theihnak ummi ih ruangah hin a nun a hlim ngaingai thei lo. Zan khat tla cu Zingte te inn ih ra leng ding tlangval pathum tla cu an tualrawn ah ra dingin an bai an ṭum zawngah Pa Ro Thang te sangkapi khar cu ong ih nunau pakhat a lut lai an hmu. Dunglam ihsi in an hmu ko nain khai nunau kha nunau fala pitling zo sisi in Zingte a si lo ti cu hlan ih an rak len ṭheu ih ruangah an thei fiang zet. Asinain innsung an vong luh tikah Pa Ro Thang te innsang ti lo midang hmuh ding zohman an um si lo. An lak ih tlangval pakhat tla cun Zingte hnenah, "Mikhual nan nei maw si? Mikhual fala nan nei maw si? Khuilam mi saw a si? Nan khualam ihsi rung tlawng maw si?" tiah ṭha zet cun a sut nain Zingte cun, "Ai, in capo maw si? Zohman mikhual kan nei lo pi. Kanmah innsangte, kanmah sungkua vialte si maw tuizan tla um?" tiah cun a let. Cupa khal cun cuvek ih a let tikah cun sut peh nawn loin, ziangahtile thil umtu dan felfai te a sim a rel tikah ningṭihnak in an khat pang ding tiah cuih tlangval khal cun a hmur a cip lanta. Asinain a thaisun ahcun Zingte ih hnenah cun, "Mizan kha nan inn kan rung luh hlante nan tualrawn hrawng ih kan bai kan ret lai ah khan nunau pakhat nan innsung ih lut kan hmu si lawm, kan rualvah thum rori in khanu kha zo saw a si? Asilole kan rung luh hlante ah khan zo saw nan innsung ih rung lut um an um maw?" tiah a sut. Asinain Zingte cun, "Aa, cuvek a um lo, nang hi in capo a si lo maw?" tiah cun a hnihsan ih hnihsuak capo vek cun cuticun an thu cu an rel liam lanta. Pa Ro Thang le Nu Mang Thluai te inn hnen kiangkap pawl hin hi inn hi ziangtivek thuanthu a nei? Pa Ro Thang te in hi inn an lei hlan ih rak umtu tete hin ziang ruangah saw hi inn hi an zuar lohli teh si ding ti hi Pa Ro Thang te inn hnen kiangkap pawl hin an ruat a buai zet. Cuvekin an thinlung khalah a thup tein ziangtikah hen ha hite sungte hi an ṭhawn awk ding, an inn hi an leinak ai malin an khawng an zuar ve leh ding si khawh, tiah mi hrekkhat, pacang hrekkhat tla cun an rak hnihsan hmukhmo rero. Ziangahtile Pa Ro Thang te inn tui an umnak inn a hlan ih rak leitu te hin an leinak ai man olin Pa Ro Thang te hnenah hin an khawng tho. Ziang ruangah tile hi inn ih a rak cang dahmi thil, hi inn ih a umtu pawl ih an tonmi hi mi ih thuhla te neuhneuh tete an sim an relmi an theih ruangah a si. Zan khat cu Pa Ro Thang le Nu Mang Thluai tla cu an ihtha a thaw zet. Tawkfang zinglam nazi 2 kim hlan deuhte hrawng ahcun Nu Mang Thluai cu thawmvang ih ruangah cun a kiangkap ah milai um le mi pakhat in amah cu run hnin tet do vek ih a theih tikah cun a hung ṭhang, a hung meng dukdi tikah cun Cuih caan ih a thil hmuhmi cu tuksumza rori a nundam sungah hi vek cu hmu nawn lo hram sehla ti ih tuini tiang ih thla a camnak khal a si tho. Cuti ih a mit a vun meng duk dih cu leikhak zuarzi, mit pawl ruai ri, sam hnok luih lipi, rimsia huam hipi cun Nu Mang Thluai cu naite cun a rak zoh a si cu. Cule vete cun a vanṭhat a au suak thei ih, Zingte pa, tiah mangbang zet ih Zingte pa lamah hoi her vukvi in Zingte pa cu a von pum cutci. Ih cule vete cun Zingte pa khal cu a hung ṭhangharh duk dih ih, Zingte nu, ziang na cang saw, tiah a nupi a sir khal, a hmailam khal zoh ngam nawn lo, puan lukhuh bet eu eu, a ke pahnih a com teu ti ih a nupi ningṭih le mangbang thinphang zet ih amah rinsannak te thaw ih a kiangkap ih a rak um ih, cutivek ih khur derdo te a um a hmuh tikah Pa Ro Thang khal cun a tho vukvi, a zo saw, a ziang saw si. A cuti ih kannih kan um men in tibuaitu, buainak in thlentu, ka duhdawt zetmi ka nupi ningṭih le thinphang zet ih a rettu cu zo saw maw nan si? Ti ahcun an ihnak khaan sungah cun hmuansak hmuanthlang le in hnen in in thei kei maw thei lo kei maw ti ka ruat thei lo cun, cuticun a hro va ve kung ko. Cu ṭheh le vete cun Zingte nu tla cu a vong pom ih a liang ih a vong dom hnuah, "Ziang na cang saw, ziang thil saw na hmuh?" tiah Zingte nu tla cu Pa Ro Thang cun a sut ker ko. Zingte nu khal cu tawkfang hnu cun a biak a hun theih. Cule vete in Zingte nu cun a thil hmuh tla cu a rel suak. Pa Ro Thang cun a va mangbang thlak lawmmam saw, "Na hlanah Zingte in len mi vek hmuh ka nei," a ti thul. "Kan umnak inn hi a dik lo hen ha maw si ding? Zan kan ihthah lai, zinglam nazi 2 le 3 karlak hrawng ih kan tapthlang ih minung veivak thawm vek, a caan ah kedam thawi kekar thawm vek le a caan ah nunau thawthawt har zet ih thawthaw hrukhro vek kan theihmi te hi thil thungai maw si ding? A caan caan ih sun ṭhing lai caan ah kan pindan lam ih thawmvang kan theih ṭheumi pawl te hi a ziang thil hen ha maw si ding?" tiah Pa Ro Thang innsang pa bik rori khal Kawlrawn an rong vaih hnu ih inn thar an neihmi te ih an leimi hi inn thar an luah hnu hin buainak danglam zetin a bual a, a tawk buai rero thlang cu si. Pa Ro Thang le Nu Mang Thluai tla cun a caan le khawn kawhhran upa tla si maw, pastor tla si maw, thlacam an sawm thul. Tawkfang thinnuam zette in an um ṭheu ih caan malte a hung rei deuh in an thawmvang theih keel lala in a dawi thlun lala fawn si. Zan khat cu Pa Ro Thang ih zan it cu a caan le khawn an ihkhun hnuai ah, a caan le in khun taw lam ah, a caan le in innleng lam, a caan le khawn an rawl suannak an coka lam vek ih a theihnak hmun ah cun thawmvang a thei ṭheu. Tawkfang hnu cun zinglam kau ah cun a rak itthat ih anih khal cu Zingte nu ih ton vek deuh cun zinglam 3 hlan hrawng ah cun a hung ṭhang duk ti ih anih a thil hmuhmi cu a ruah ban lohpi thil a tong ve ta riai aw. Tuihlan ah Laitlang an um lai caan ah khan a ram a tawi ṭheu ih zan ah amah tein sakhi tla a bawh. Zan ah a ṭul caan le khawn khual khuadang ah zualko khal in a rak feh ve ṭheu. Asinain hi zan ih a thil hmuhmi lawngte hi cun a nundam sung a thuanthu ih sim le ngan tel lo theih lo khop thil a hmu ve. Cuti ih Pa Ro Thang a hung meng duk di cu an nupa ihnak khaan an ihkhun tawzawn pawn deuh hrawng ih inn par lam ih si ih a caan le khawn gas laih si maw, asilole thil pakhat khat thlainak ding awm ih an retmi thir mehtawk tiat hrawng kawn huau hi ih an retnak hmun ah cun nunau pakhat samsau hnuang hnipi, leikhak zuarzi, mitpual ruai ripi ih a rak thlai aw, a rak then aw puak po, a von hmuh tikah cun Pa Ro Thang khal cu ningṭihnak in a khat. A taksa umtu dan a danglam ih a khur dardo ve thotho. Tawkfang hnu cun a thinlung te ihsin, "E, Pathian fa ka si si," tiah a thinlung te ih thlacamnak tla cu a nei. Amen voikhat a tuahnak ah tla cun a thil hmuh keel cu hmuh ding a um ringring. A awn ai len a suah thei lo. Ṭong ih au vakvi a tum tla le khon a au vukvi thei fawn si lo ih, cutivek cun tawkfang a um hnu cun cuticun a hong ṭhang ih, Zingte nu tla cu a von ṭhang ih, "E, Zingte nu, ton ṭha lo, hmuh ṭha lo ka hmu ta riai a si si maw? Kan umnak inn hi thil dik lo pakhatkhat cu a um a si. Kan inn leimi hi hivek ruangah teh si ke maw, man ol te ih kan lei? A theitu pohpoh in a ziang titin saw a cuzat te lawngin nan lei nan ngah thiam," in ti ṭheu tho hi. Hi kan umnak inn, kan vaihnak inn ah hin thil dik lo pakhatkhat a um teh si ke maw, tiah an nupa te cun Pa Ro Thang in hi thil a ton hnu hin a ih khal an itthat thei nawn lo. A thaisun lam ihsi cun an sung cun ningṭihnak in an khat. Zingte ih nau le pahnih lawngte hnathei ah hi cun ziang ṭhiṭha hman an rel duh lo. Asinain nikhat cu Zingte ih naupa te cun sun cu ei ding ih an coka lam ih a va feh cu coka a thlen hlan te ah cun an bel sin ong thawm le buhtlei sin rawl von khor ih buhtlei ih a betmi buh cu kheng ah thinthlak bengthlak tum si awm tak ih buhtlei beng awn thawm thektho tla cu a von thei. Asinain coka a va thleng ih hmuh ding mi pakhat hman len an rak um si lo. A mangbang le a ningṭih lituk cun, "Ka nu, ka pa," tiah innpi lamah cun a va tlan kir sal ta. Hitivek ih an thil ton hi inn hnen veng hnen kiangkap khal in an thei phah vivo thang. Cuvek thotho in nu Mangthuai khal cun a hmuh hmaisa a hmuhmi rori nunau pakhat cun a caan le khon zan a ihtha lai tla cu a ron hnin detdo ih a ron ṭhang ṭheu. A caan ah tla cun cuih nunau nu cun a khabe tla cu a kuai beuh huk hi ih mit pawl ruairi cun leisau zuarzi cun nu Mangthluai tla cu a hnihsan ṭheu. Hivek ih nu Mangthluai a um lai caan ah hin a tal ṭhiṭha thei lo ih a ṭong in a ausuak ṭhiṭha thei fawn lo. Nu Mangthluai hin a pasal Zingte pa ih hnenah hin, "Zingte pa, kan inn kan umnak hi um ci lo thil a si. Hiticun ni nikhat khat ah kanmah minung ngai kan siatsuah aw ding ih mi bang lo ah tla kan can phah ringring kei. A ziang tin hen ha, nang innsangpa bik ah thuṭha von ruat, von pol hnik law," ti voi hnih voi thum a rak ti caan khal hi a um ṭheu tho. Zingte khal hi hitivek dinhmun ih an din hnu hi a caan ah tla cun an unau thum te ih an ihnak khaan ah cun it ngam loin a nu le pa a va fin caan tla a um. Fanu fala pi zo ve ti loin ningṭihnak ih a khah vel ciangah hi cun kham theih a si hrimhrim lo. Ziang ruangah ti le khon minung hi ningṭihnak ih kan khah tikah thil dang zianghman kan ruat thei dah lo, kan taksa, kan thinlung ziangkim in neh thluh theitu thil a si tlat. Cuvek thotho in Pa Ro Thang le Nu Mangthluai tla cu an mangbang tukah an innhnen kiangkap pawl hnenah thuhla umtu dan tete an zingzoi ih, cutikah an theihmi cu hi an inn leimi ah hin tuih hlanah falanu pakhat amah tein tu ih Pa Ro Thang le Nu Mangthluai te ihnak khaan hi, hihi a umnak khaan a si ih, zan khat cu thli a hrang huk ho ih, cuvek thotho in tuanlai ah cun tlangval innleng khal an nei. Asinain a thaizing zing an vung tho. An fanute a zing a thawh tikcu caan ih a thawh lo tikah a nu le a pa le a suahpi unau pawl in a ihnak khaan an va zoh cun, tu ih Pa Ro Thang le Nu Mangthluai te ihnak taw par lam ih thirkawn nguau ngipi rinsan cun hrihrual cun a hngawng ah a rak awk aw that aw. Hi nu hi ziang ruangah hiti vekin amah le mah a that aw ti a si len, a thuhla theifiang deuhtu pawl ih an sim an rel dan ahcun A tlangvalpa thawn an duhdawt aw i nupa sinak khal an hmang. Vansiatthlak kan ti ding maw, vanṭhatthlak kan ti thei hna. Hi falanu te hin nau a keng ta riai. Asinain cuih a tlangvalpa cun neih a duh lo. Tuan tein kan thei i tu dinhmun ah kei khal nupi nei thei ka si hrih lo. Ziang a va si khal len hi kan nau hi cu kan thlak ding hmaisa bik khal a si i Pathian zarah dam in kan um ding i netatu ah himdam ten nei thei dingin netatu nau kan ken leh thei, nau tla na pai leh thei ahcun kanmah tla kan dinhmun malte a rak thleng aw danglam ding i tikcu le caan kum a rak liam ding i malte ṭhansohnak kan neih tikah thinharnak buainak um lo riai tein kan nau cu kan hring ding, kan nei ding a si si ti i a rak lem ṭheu i ruangah hi falanu i thin na lituk cun a na fa rori a si i cuti vek i na pom duh si lo ahcun ka thianhlimnak na parah ka pe, ka taksa ka lo hlan, ka pasal si dingah ka pasal ding i ka lo duh thu le na nupi ding i i duh thu khal i sim i fah ve rero. Asinain hi vek i i ti hi milai khal na si lo, na lungput hi, tiah an pahnih i an rak tawh awk thinheng i ruangah hi falanu thinheng lituk le a tlangvalpa in a fa rori neih khuasuah a duh lo i ruangah le cuih a fa cu ti tla lo i a hrinsuah ahcun a tlansan ding thu le a nundam sungah anih a neih lo ding thu cuti vek i a rak hringhronak thinlung na lituk ruangah fala pakhat amahte i a rak thah awknak in a si. Tuihlan i a rak leitu pawl khal in voi li voi nga an rak zuar zomi in a si. Cuih falanu te sungkua cu Kawlram khal ah um loin hmun dangah an ṭhawn awk thluh thu tete pawl Pa Ro Thang le Nu Mang Thluai in an theih tikah cun cuih thu an ngai rero lai ah tla cun ningṭihnak in an khat i anmah tla cu an ṭim surso ṭheu. Nu Mang Thluai tla cun zan a ithah lai a von ṭhang dukdi le ve tein khai nunau nu mit pawl ruai ri, sam hnok luihli le leisau zuar zipi, rimtheng huam hipi khan naite ah amah a rak zoh keukeu leh ding lawnglawng ah a ruat i tikcu caan reipi cu an sungkua an buai phah. Hiti vek thlahrang pawl hin zan kan ithah lai caan ah siseh, kan ithah zik ah siseh, an thawm vangin siseh, an rim vek khal in an lan suah awtir duh zet fawn. Hi falanu thla hi khatlam zawng i ruah ahcun zaangfah lainat um zet a si. A duhdawt zetmi a tlangvalpa i hrangah a taksa, a thinlung, a ruahnak a pe ko nain a tlangvalpa i lungput cu a ruah ban lomi lungput, nuntu khuasak dan a rak si fawn si. A va lainat um tak em.